Үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии салҕанар. Ол курдук Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ топономист итиэннэ биллиилээх кыраайы үөрэтээччи ытыктанар учуутал буолар. Маны таһынан Михаил Спиридонович репрессия ыар сылларын сиэртибэтэ буолар. Кини 1928 сыллаахха сэтинньи ахсыһыгар Ньурба улууһугар төрөөбүт саха чулуу уола Михаил Спиридонович баара буолар бүгүн сэтинньи ахсыс күнүгэр тоҕуһан сааһын туолуо этэ. Салгыы сууну көрөн аһаҕын. Тоҕус саастаах төгүрүк тулаайах хаалбыт уол оҕону убайа Сүөдэр үөрэттэрэн кини үтүөтүнэн оччолорго Миша Иванов 17 сааһыгар 1945 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит. Эдэр исписэлиис Кэбээйигэ Өлөөҥҥө учууталынан үлэлээбит. Ол кэннэ Дьокуускайдааҕы пединститутка үөрэнэ кэлэр. Ол эрэн онно үөрэнэр сылларыгар Дьылҕа Хаан кытаанах өрүтүн көрдөрөр эдэр суруйааччы Афанасий Федоровы, Василий Яковлевы Даланы кытары антисоветскай агитацияны ыыттылар диэн сымыйа балыырга түбэһэн хаайыга угуллар. Репрессия туһунан биһиэхэ улаханнык кэпсээбэт. Ол сайын ити хаайыга түбэспитин иһин хайдах ол хаайыга сылдьыбытын иһин улаханнык кэпсээбэт этэ. Биир кини тугу булла дии, хара мэҥ курдук буолла киниэхэ. Итинник түбэһэ хаалбыта. То уопсай ити сэбиэскэй былаас туга биир суола диэххэ дуу ити толкуйдуур интеллигенцияны бу норуокка бу хаха эригэр эрэ буолбатах буолла атын омуктарга эмиэ толкуйдуур бу ыччаты суох оҥороон диэн ол курдук буолан оннукка кини түбэһэ хаалла дии. Хайга олорон Уус Майтаҕа Бриндакит бириискэтин шахтатыгар кыһыл көмүһү хостооһоҥҥо үлэлээбит, хараҥа хаайыттан босхолонон баран санаатын оото түһэн сынтарыйбатах, хата эбии өссө сайдан буһан-хатан барбыт. Кэбээйигэ бэссибиппит. Оттон Бүлүүгэ көспүппүт. Онно көспүппүт кэннэ бу улахан уолбут төрөөбүтэ. Ньургун диэн ааттаабыппыт. Дьэ соһуйуу-мүрүү бөҕө буолбут бу хайдах Ньургу диэн аатта сахалыы ааттаабыккыт диэн. Дьиэтигэр-уотугар олус бүгүрү тугу барытын көмөлөһө сатыыр. Михаил Спиридонович Бүлүү педагогическай училищетын салайар кэмигэр үгүс көлүөнэ учуутал дьон үөрэхтээбит, ииппит-такайбыт оҕолоро кинини таптаан улахан учуутал диэн ааттыыллара. Бүлүүгэ үлэлиир сылларыттан Михаил Спиридонович Саха сирин араас сирдэрин ааттарын үөрэтиинэн научнай хайысхалаахтык дьарыктанар. Саха сирин бүтүннүүтүн кэриэтэ ону таһынан Магадан, Амур, Чита, Иркутскай областарыгар, Хабаровскай, Красноярскай кыраайдарга сахалар олорбут сирдэрин кэрийэн материалларын мунньунар. Бу кэпсэппит дьоннорум. Бу ааттара, анкетнай даннайдара, хэптехана сааһа, төрөөбүт сирэ уонна буоллаҕына кини кэпсээбитэ ханнык тэтэрээккэ, ханнык страницаҕа баара. Хотугулуу-Илиҥҥи сирдэр ааттарыгар улахан суолу-ииһи, улахан картотеканы тэрийбит киһи быһыытынан сыаналанар. Михаил Спиридонович оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары кэриэтэ сахалыы ааттаахтар. Уолаттара бары улаатан, бэйэбит эһээ булукпутугар диэри ийэлээх аҕабытын кытта тэҥҥэ үүттээх чэй испиппит. Билигин да ол үтүө үгэһи ийэбитин кытта салгыырбыт үрдүк дьолбут буолар дииллэр. Дьол булан биһи олор кыра эрдэхпитинэ даҕаны наар биһиэхэ эдьиийдэр кэлэн олороллор, убайдар кэлэн олороллор, олору толордон үөрэтэллэр, көмөлөһөллөр. Ыал буолан хайдах тэринэн олороллорун холобур түбүһэ буоллаҕа Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ аата да этэрин курдук саха норуотугар сырдык, ыраас уу сүүрүгүн кэриэтэ, кэнэҕэски ыччакка бары өттүнэн холобур буолар дьоһун олоҕу олорон аастаҕа. Аня Васильева, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай. Багдарыын Сүлбэ төрөөбүтэ тоҕуон сылыгар аналлаах «Имя, язык, этнос» диэн бүтүн Россиятааҕы научнай конференция ыытыллыаҕа. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытары бу конференция туһунан тула кэпсэтиэхпит. Ол курдук Багдарыын Сүлбэ уола, филологическай наука кандидата, Сүлбэ уола Ньургун Иванов ыалдьыттыы кэллэ үтүө сарсыарданан уонна филологическай наука доктора, профессор Иван Егорович Алексеев Хамыс Уйбаан үтүө сарсыарданан. Иван Егорович бастаан эйигиттэн ыйытыахпын баарабын ол курдук Багдарыын Сүлбэ үлэтин туһунан көрөөччүлэргэ кылгастык кэпсээри суолтатын. Саха дьоно Багдарыын Сүлбэни киһи аҕыс кырыылааҕа уонна норуот академига диэн ааттыыр этэ. Ол кини аҕыс кырыылааҕыттан мин үс эрэ суолу билигин бэлиэтиэхпин сөп. Бастакытынан кини учуутал. Сүүһүнэн учуутал сүрэҕэр сөҥөрдө сылдьар үтүө өйдөбүлү хаалларбыт киһи буолар. Кини Бүлүүтээҕи педучилищеҕа дириэктэрдиир кэмигэр үөрэппит оҕолоро бары Саха сирин былаһын тухары тарҕанан үлэлии сылдьаннар киниэхэ көмөлөһөн уонна сир аатын араас номохтору хомуйан тиксэрбиттэрин кини өссө хас да кинигэ гынан бэчээккэ таһаарбыта. Онон ти учуутал быһыытынан саха норуотугар биллиитэ кини биир ураты кырыыта диэн ааттыыбын. Иккис кырыыта Магдалин Сүлбэ уопсайа 3165 бэчээттэммит үлэлээх. Онтон үксэ ыстатыйа уонна уонунан ааҕыллар кинигэ. Бу манна барытыгар кини саха норуотун үтүөҕэ тардар, сырдыкка сирдиир өй-санааны тыктаран суруйбута. Норуот олоҕун араас эйгэтигэр кини муҥхалааһын буоллун, оттооһун буоллун уонна үөрэххэ, үөрэххэ уонна үлэҕэ-хамнаска сыһыаннааҕы таба көрөн, дьоҥҥо бүттүүнүгэр сыһыаннаах диэн өй-санааны кытта ону суруйбута. Билигин итиччэ элбэх үлэни суруйбут киһи Саха сиригэр суох. Үһүс кырыыта дьэ мин хаамай улаханнык суолталыыр дьыалам бу кини сирдэр ааттарын дьон-сэргэ аатын түмэн сүҥкэннээх улахан картотека оҥорбута буолар. Бу картотеката билиҥҥи Россияҕа бука бастакы миэстэҕэ турара буолуо диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, мөлүйүөн аҥаара ахсааннаах картотекаҕа Саха сирин бүттүүн элбэх сирэ дойдута киирэн сылдьар. Саха сирин кытта кэккэлэһэ уобаластарга айаннаан бэйэтэ бу эт атаҕынан сылдьан хомуйбут материалын түмэн норуотугар хаалларда. Дьэ бу үлэ сүүнэтэ диэн тугуй? Бу Сибииргэ Андрей Иванович Дульзан диэн киһи хотугу норуоттар тылларыттан хотугу сир аатын хомуйан түмпүтэ Томскайга баар. Ол өссө сэбиэскэй саҕана биллэр картотеката. Оттон билигин бу Багдарыын Сүлбэ картотеката өссө хайдар, кэҥиир, дириҥиир диэн уонна наука чэрчитинэн киэҥник үөрэтиллэр турукка киирдэ. Бу Багдарыын Сүлбэ бэйэтэ бу сири-дойдуну эрдьиэстээн хомуйуутугар бу сир-дойду аата туохтан бэриллэрин, ол ханнык тыл кытта сыһыаннааҕын, ханнык омуктар тылларыттан ситимнээҕин барытын ыйан-кэрдэн суруйбута баар. Дьону бу уола Ньургун билигин учуонай киһи быһыытынан анаан-минээн чинчийэ үөрэтэ сылдьар. Уонна бу картотека өссө сүрүн суолтата бу сахалыы ааттаах тоҥустуу, монгуоллуу ааттаах тыллар сахатыйыылара буолар диye. Сахатыйан бу норуот бэйэтэ туттар тылы буолан уларыйбыта тэлэрийбитэ дьон-сэргэ бу сир дойдуну таптаан, сир дойдуну таптаан бу ааты сүтэрбэххэ күн бүгүнүгэр дылы кэлбитэ кэлбиттэрэ дьэ бу улахан сүдү дьыала. Ол салгыыта дьэ бу картотека буолар. Багдарыын Сүлбэ аата буола өссө кэлэр кэмнэргэ бу биһиги сүдү ааттаах суоллаах дьоммутун кытта бииргэ ааттаныа дии саныыбын. Ото бу конференциябытыгар киирэр буоллахха сүрүн сыалын-соругун баһаалыста кэпсээр. Бу аҕам төрөөбүтэ 90 сыла туоларынан ааттарга, ааттары үөрэтиигэ, чинчийиигэ конференцията тэрийиэхэйиҥ диэн үлэлиир институтум салалтатыгар уонна бииргэ үлэлиир дьоммор этии киллэрбиппин өйөөн бу бүгүн төрөөбүт күнүгэр этинньэҕэс күҥҥэ Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктары үөрэтэр проблемаларын үөрэтэр институкка 10 чаастан конференция аһыллар. Бу конференцияттан сүрүн сыала-соруга аҕам үлэтин үйэтитии, аатын үйэтитии уонна оттон Саха сиригэр, ону таһынан ыаллыы сытар уобаластарга, кыраайдарга, Россия таһымыгар ааттары үөрэтиини билии-көрүү, туох ханнык уопут баарын атастаһыы, үлэни билсиһии буолар. Конференцияҕа Россия араас куораттарыттан уонна бу ыаллыы сытар уобаластартан, кыраайдартан барыта 70 дакылаат, сообщение диэн хайаапкалар киирбиттэрэ. Олорго сүүрбэччэ наука дуоктара, уонунан ахсааннаах наука кандидаттара, ону сэргэ университет, педколледж устудьуоттара ити курдук элбэх киһи кыттыаҕа. Бу аҕам уонна аатын үйэтитиигэ бу конференцияны таһынан Бүлүү педколледжыгар Багдарыын ааҕылара уонна Ньурбачааҥҥа эмиэ Багдарыын ааҕылара диэн тэриллиэхтэрэ бу ыйга. Ити курдук Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ айар үлэтигэр сүгүрүйэн махтанан туран үгүс элбэх үлэлэр ыытылла турахтара даҕаны ыытыллыахтара бүгүн оттон конференцияҕа эмиэ баҕалаахтар сүгүрүйээччилэр кэлэн истиэхтэрин көрүөхтэрин сөп. Сөп. Махтал буолуохтун эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэр салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт бииргэ буолуҥ.